Pininali to mapal labang so video lang nang kiwan pi labang ki Kosonsi PMAY mati Hemso alis Akimi ki check ponji mati kilang jima labang so aputhak ethithinialam labang so video lang nali tom handam piklang ponikpo nalitum la so YouTube channel along nang kahomri milang pelate nalitum kaching hon pen subscribe ikon laben videos tami nalitum share ponikon tangde non pathek pen Kosonsi Hemso alis Akimi kilang ponji mati ke check jima la so puthak le it lang polonang lapen chethan polonang PMAY mate प्रधानमंत्री आवास योजना labangso Hemso alis Akimi kilang jiapan nalitum mobile along Google Chrome mate Google browser do iksi lahini pen nalitum isi along pen dam igon dam pen nalitum hoda ke to dim tuji nalitum ki to nengji labang ki awas sop nalitum ladang lanili ki to sun to na po la pen la sar salong ber na po awas sop nalitum to iglo pulte ki cheng sida website nalitum thek pon long igji Kopia website lo pulo tangti Department of Rural Development a website lo kicing si a website lo nalitum berik nangpo labang so a website lo berik lo pulo te dag official website chingpu ponikpo Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin mati Ministry of Rural Development Government of India labang so a website dag chingpu ponikpo lapen nalitum a mobile screen ong stami lasan interface mati arja nalitum thek ponlongji lapen ladak pen nalitum thek ponongji more target ko an ma lapen ka an si registration register tangma ka an si Hemso sanction tangma ko an si ka complete tangloma lapen fund ka an si transfer loma la so details tami nalitum ladak pen langpon miji lapen pinang andak option ki pipon do igolang nalitum mo lang namigon ko pp option jong sikilang jima jong sinalitum malong PMAY Hemso ID number do pulo tangte nalitum ID number pen stami details celang ikme di kiceng sini linang than pon ikpo ID number pen details koson si kelang nang jima pu nalitum la ladak kitok theklongji stakeholders put kitok theklongji labang sodim nalitum ber ignang po stakeholder long ber pon igdet afi nalitum ladak pen registration number mati beneficiary ID do pulo tangti nalitum dak registration number ber nang po lapen captcha nalitum mobile long stami kaprekji dak plus minus dota hai dak an me answer kilong la answer podin ber ignang po lapen dak submit pu tok theklongji labang sodim ber lo pulo nalitum details labang ke langlong ikpo lapen non Hemso alis Akimi kilang ji aphan nalitum la awas sop put ke tok theklongji daglang pamelote awas sop puto doji la awas sobalong nalitum berik nangpo awas sobalong ber ponik de pen api ki chengsi data entry kitok doji lapen report lapen FTO tracking pudoji nalitum la report along berik nangpo report along ber ponlo tangte putho dak kaprek arjan nangchik lang thui po nalitum la dak pen pinang ana details lang pon miji kicengsi a number along physical progress report lahaya yu itanali tum ladak penlang polong po lason thar dak financial progress reports taminali tum ladak pen check pon miji lapen C number long social progress reports taminali tum ladak pen thek pon long iji lapen GIS report jong sinali tum langji pulo tangte labang so GIS reports tamil labang so dim pen lang pon ikme lapen E number long SECC reports taminali tum dak pen check pon ikji pulte check pon ikme Ason thatagdag F number along EFMS reports taminani tum ang ton ladak pen lang pon ikmelo lapen conversions report langji pulte ladak taminani tum lang long ikpo nalitum ladak Aadhaar card pen job card link doma wema lapen kapre ka sons taminani tum ladak pen lang pon ikme lapen Dakpen each number alone nalitum puta thekthulongi social audit reports tamin nalitum lang pon ikme lapen awa plus reports tamin nalitum la dakpen check pon ikmelo Hemso alis ki langji aphan la each number no nalitum theklongji social audit reports kuta ke tok doji lapen beneficiary details for verification lapen dak social audit report la ke tok doji nalitum la number 2 social audit report podim nalitum ber ignang po
dak ber pon iglo pulo tangte selection filters dak MIS report dak chiklang ikpu dapen dak automatic pradhan menteri awas yojana pu ke septang duji jong sinali tum la dak pen ke septang awi putu nali tum la sodim ber lo putu dak pen schemes tame langpon long ikpo lapen nili dak non all state pusi dak automatic ke select pondo dak all state podim nali tum ber ingon lapen asam po long ber ingnang pu asam pu long ber pon igdet pen afi puthot select pu the option long tulang la select pu la sodim nalitum bernang pu select long ber pon iglo kulo tangte da pen district amen lang pon ang po nili da karbi ang long farma nili ber pon igelo la pen asap so la dak loading to ikpo la pen nili da state la pen district sta select pon igelo puthot dak nalitum select urgent thek tulong lang select putok la bang sodim nalitum ber ignang pu la pen dak pen nalitum block select nang po Bokajan ma Hauraghat ma Lumbajong nili Hauraghat dak select pon iklo laben puthot dotla Hauraghat nili dak state kicheng si scheme amen state amen district amen lapen dak block amen nili dak fill up pon ikelo puthot kijutsi dak no panchayat pudoji panchayat do pulo tangte panchayat amen dana chiklang ikpu sinon da Hauraghat long bang panchayat awelang posidang no panchayat punang chiklang iklo Pernah sodim ber 20 tangte dak loading pon ikpo la pende da fit puthot dak select putok thek tulong lang nalitum puthot los bang sodim nalitum ber nang po la pen dak village semen dak pen lang ponang po nalitum village semen pelote arong men lo nalitum koloso rong pensib koloso arong beneficiary details sikilang jima la dak pen nalitum lang pon igmelo nili example of dak center bazar nili dak click pon iglo nalitum dak pen rong men chiri kon apen click pon ikon lapen nalitum thek tulong ji nili ladak kiching si scheme amen state amen district amen block amen panchayat amen lapen village amen nili dak totally dak fill up pon igelo lapen final step nalitum la submit pu thek long ji le submit edim nalitum ber ignang pu submit along ber pon iglo pulo tangte non amat ke dak data not point pusi dak top pon nalitum thek long ji Lapen penangan area long bangke Hemsolis la bangke pi pon igelo stame nili example apa no madak central bazar along bangke dak data north fund busi saglo lasinali tum stame nalitum la rong amen area men select ra nalitum check pon igon lang pon igon lapen kupine la fill up pon hekte la haido pulote nili panang kontak igon nili nalitum apan nang than tunikpo Jelasan lah Hemso alis Akimi kilang ningji a proses mate MIS report kilang ningji a proses la bangke si video na litum share ikon karbing long ras tame pelang iknang lapen pasinig nang lapen la songson update na litum kilong web japan pura labang so YouTube channel na litum subscribe ikon